Centro de Desarrollo Integral de la Mujer Aymara Amuyt'a, CEDIMA, wakicht'aniwa. Markasatpacha. Markasatpacha, markas irpxaruñatak wakicht'ayasipxañäni. Nayra tiempoxa janiwa wasatak utjkpachanti derecho. Kullakanakax taqiw amuyt'apxi. Yatxañäsnaw jiwasaxa derechonitän. Constitución Política del Estado utjsawisaxa, uka derechonakasat, ¿no? Janiwa walixa, qhanis jaqïtxay ukham nanakaxa jakapxtarwa aynachan. Aywasax jichhaxa arsusiñaxa. Democracia intercultural y derechos políticos de las mujeres. Amuyt'añataki. Yatxatañataki. Yatiyañataki. Markasatpacha, markas irpxaruñatak wakicht'ayasipxañäni. Kamisaki radio ist'iri jilanaka kullakanaka, jumanakawa wali suma chuymampi arunt'atäpta jichhüruna. Ukhamax jilanaka kullakanaka, askikipanaya, kawkha provincianakansa ist'asipkista, taqi jumanakaruwa jallallt'anipxsma. Jichha wakichäwisaxa chiqanchatäniwa kullaka Silvia Lazarte, asamblea, sañäni, presidenta de la Asamblea Constituyente. Khititixa jakañ vida tukt'awayxi akürunakana, ukatwa nanakaxa aka CEDIMA institucionatxa jupanakaru chiqanchapta aka wakichäwisa. Ukhamax jilanaka kullakanaka, jiwasanakaxa chuymanchasiñäni kullaka Silvia Lazarte jupana chhaqtawayxatapata. Wakichäwisaxa jichhüruxa sutinchatawa Derechos Políticos de las Mujeres. Ukhamaxa, uka tuqit jichhax amuyt'añäni jilanaka kullakanaka. Ukatakixa akankarakiwa kullaka Irma Onofre, jupaxa facilitadora CEDIMA institucionana. Kullaka Irma, kamisaki. Kamis kunjamaki kullaka Alicia, kikiparakiwa taqpacha markachirinaka, kawkhanakanxay jumanakax ist'anipta, taqi jumanakarusa askinjamaw arunt'anitäpxarakta. Wakichäwinakaxa maymayaw sarantaskaraktan, ukatxay ukhamatjamaw jichhürus wakt'ayatäkaraki kullaka Alicia. Walikiwa kullaka Irma, ukhamaxa nayraru sarantaskakiñäni, wakichäwisampi jichhaxa qallantañatakixa, mä juk'ita suyt'apxita ukatxa wali ch'amampi kutt'anipxäxa. Jumasti, markasatpacha, markas irpxaruñataki wakicht'asipxañäni, wakicht'asipxañäni. Wakichäwimpiw chikancht'asiskta. Derechos políticos de las mujeres. Kunjamas warminakaxa chikanchastanxa política. Markasa sarayañanxa uka tuqita amuyt'amsipanxa, walja kamachinakawa jikxatata utji. Constitución Política del Estado taypinsa qillqantatarakiwa. Ukampirusa, warminaka kunapachatixa carguru mantapxi ukapachaxa, jupanakatakixa chhaqtawayxiwa uka kamachinakaxa. Jisk'anchäwixa wasitatwa jupanakataki uñstawayi warmitap layku. Uka tuqit amuyt'añaxa waljawa utjaspa, ukampirusa parlañäni. Kullaka Luisa Quispe, Alto Beni, Palos Blancos tuqinxa, akürunakaxa t'aqhisiskiwa jupaxa, janiwa alcaldesa ukhamaru uñkataña amuyutaxa munapkiti kunatixa jupawa chhijllatawayi. Maysatxa parlaraksnawa khaysa Potosí markana, sañäni Miriam Vargas, asambleísta de Potosí. Jupa kullakaxa akürunakanxa uñjasiwa utapasa ninampi phichkatata. Maysatx parlaraksnawa Berta Quispe, alcaldesa de Collana. Juk'ampis parlaraksnawa Vicencia Apaza, concejala de San Pedro de Curabara. Jupanakaxa acoso y violencia política uka t'aqhisiwinwa sarnaqawapxi cargokankañapampi. Kunatsa ukham t'aqhisiwinaka utjpacha jilanak kullakanaka. Kunjamatsa uka t'aqhisiwinakaru jiwasanakaxa chhaqtaysna. Kunasa sañäni castellano arurxa sapxaraksnawa, ¿qué falla? Kuna jan walt'äwis uka taypin utji, kunatsa derechos políticos de las mujeres. Kamachinakan qillqantata utji, Constitución Política del Estado taypin qillqantata utji. Ukatxa uka kamachinakaxa yäqata convenios internacionales taypina. Kunatsa ukanakaxa jani yaparu sarantayatäpacha, kawkinkisa paridad y alternancia, equidad de género, democracia, taqi ukanakaxa. Kamachinakarjamax mä warmixa cargurux mantixa wasin chhijllata, chachanakar chhijllapki uka kipka. Warminakax janiwa aliqa qunuriki, ampara aytiriki uka carguru mantapkañätanti. Jan ukaxa ukaruxa saraksnawa. Kunapachatixa mä kullakaxa aliqa qunurik sarañäni, cargunkasina, jan ukax ampar aytiriki, ukarux sapxiwa simple presencia. Jan ukaxa cargur mantañätancha, parliri, amuyt'iri, markasaru juk'ampi nayraru sartayañataki, ukax ukhamächi, ukaxa ukarux sapxipï participación. En castellano podemos aclarar: la simple presencia de la mujer en cargos públicos no garantiza su participación, pues la participación significa plantear propuestas, fiscalizar, participar con sugerencias, con opiniones. Pero esto, ¿por qué les tiene que molestar a los hombres en cargos públicos? Y si esto fuera así, ¿dónde quedan los derechos políticos de las mujeres, discretas en la Constitución Política del Estado, en las normativas y en los convenios internacionales? Taqi ukanakata parlañaxa waljaspawa, jilanak kullakanaka. Cuando reflexionamos sobre el tema de género, encontramos que, pese a los importantes avances logrados por las luchas de las propias mujeres expresados en la Constitución Política del Estado y en un conjunto de normativas y políticas sociales, las estructuras de dominio y de desigualdad de género persisten en las esferas sociales, en las esferas económicas y políticas. El tema de la equidad de género, núcleo central para superar las desigualdades de la configuración política y social, sigue desplazado en los debates y específicamente en la agenda de las políticas públicas. Ukhamaxa, kunas derechos políticos de las mujeres ukaxa, hermana Irma? Chiqasa uka tuqita aruskipañaxa wali jach'awa, saskayätawa, maymaya sutinaka arst'awayta, uksa tuqinxa jay ukhamatawa arst'atäkaraki, Constitución Política del Estado, uka taypinsa askinjama qillqantatäkarakiwa, ukatxa jay ukanakat parlañaxa, askipï kullakanakax kunapachatixa jay akhama cargos públicos jay ukhanakaru yamakisa sarxaruyapxi, jay ukapachaxa, hay veces jisk'anchjatas jikxatasipxi, jan ukax marginación saraktanwa maysaru, nukhu nukutas uñjasipxi, jay ukhamanakaw utjaway, ukat jay ukakipanxa, jay ukatak amuykipañatakiwa chiqasa aka derechos políticos jay uka tuqita parlañaxa wakisiraki, askinjama kullakanakampi, kullakanakaxa, sapa mayni ukataw sata utji, Declaración Universal de Derechos Humanos uksa tuqinsa sarakistuwa, askinjamaw sapa maynixa derechonïtan kikipata. Todos tenemos de igualdad de derechos, jay ukhamanakaw arsuwix utji. Entonces, jay uka taqi tuqit sipan parlaña ukanxa, Constitución Política del Estado, jay uka taypinsa, jay ukhamarakiw arsuwayat. Taqpacha derechonakaxa, kikipakiw warmitakis, chachatakis sasin. Ukatxa, jay ukatapï jichhaxa, juk'ampsa aruskipañaxa wakisirakixa, kunaymana chiqawjanakanwa qhipqhipa maranakan yamakis jilpach uñstaway jay akhamata, kunapachatix kullakanakaxa, akhama cargos públicos jay ukar mantawayapxi, ukatxa purapata thurisiwinakas utjawayi, jay ukhamanakawa yamakisa uñstarakisa, kullaka Alicia. Chiqpachansa waljawa normanakata parlañax utjaspa, kullaka Irma. Saskayätawa Constitución Política del Estado. Ukan qillqantataxa may mayawa utji. Yamasa kullakanakax sapxänwa, sapxiwa, khitinakatixa Asamblea Constituyente uka taypinxa qillqantawapxi, jupa kullakanakax sapxiwa. 27 kamachinakawa qillqantata Constitución Política del Estado uka taypina sasina. Maysatxa utjarakiwa mä ley, Ley 026, Ley 1096, Ley 243, Ley 348. Juk'ampinaka, ukatxa convenios internacionales, ukanakas utjarakipï. Ukax kunatsa jan qhansti kullaka Irma, kamachisa kuna kunipan janit ukax yatiyatäxi kullakanakaru, janiti jilatas, alcaldenakaxa, ukhamaraki concejales, jilatanakaxa uka leyinaka uñarapacha, kunjamapachasa kullaka Irma. Chiqas uka tuqitxa parlañax wali jach'apï, yaqhip urasanakax sapxakiw, el papel aguanta todo sasin sapxiw, ukaxa jiwasanakawa amuyataskiw, kunapachatix kullakanakaxa jilanakas mantapxixa akham cargos públicos sañän jilpacha, parlaraksnawa gobiernos municipales uksa tuqinakanwa jay akham jisk'achjawinakax utjawayx uñstaraway. Ukakipanxa, uksa tuqinxa qillqantatawa, kunaymana aka normativas niyaw arskarakiyätan, ley 018, 026, jay uka tuqinakansa, ukatxan jisk'achjayasiñatakisa utjarakiwa ley 045, ley contra el racismo y toda forma de discriminación, jay ukhamat. Ukatxa maymaya normativas internacionales, uka tuqinakan sapxipï. Akaxa askinjam uñjatañapawa sasin. Hay vecesaxa aka patriarcado sistanxa, kunapachatix anqa jaqi, markachirikax anqat mantanir jaqinakaxa, mantanawayapxi ukhapi jupanakaxa hasta warmix janiw kunakit sasin sawayapxix, uka amuyunakaw jichhürunakama utjaski, akham jilanakan hay vecesaxa, yaqhip jilanakaxa hasta uka amuyunakampiskiw, ninkharaw saskayäta kullaka kaysa concejala de, sañäni alcaldesa de Collana, jay uksa tuqin yamakisa, kullaka Berta yamakis kunayman jisk'achjawinak jupax katuqaway. Ukatxa kunatsa jupax katuqawayaxa, mä qawqha, aka jupaxa, mä chachanakampipï wali competencia jay ukankanxa elecciones uka taypinxa. Ukatcha jupaxa atipawayi, ukatwa mayninakaxa, jani qhipartañ munasinwa, juparuxa, jay akhama jan walt'äwinak lurawayapxi, janiw oficinaparus mantayawayapkiti, jay ukhamanakaw utjaway. Entonces, ukakipanxa, aka normativa sistanwa ukanakaxa, janikiw phuqhatäkiti sumpach, juk'at juk'atak sarantataski, ukatawa dos ley tres, aka sistanwa 342, jay uka tuqinsa, akax parlchixay violencia y acoso político hacia las mujeres. Kunjams jiwasanakax, kunapachatix jay akham jan walt'äwinak utjkix ukapachas sarxaruraksna, kunjams jiwasanakax kawkhanakarus sarañäni, jay ukanakas utjarakiw, ukat ukakipanxa, janikipï askinjam sarxaruyatäkitix. Juk'at juk'atakiw sarantaskix. Maynixa, sañän mä denuncia uskunixa, jani jank'as ist'atäkitix. Mayamp juta saraski, mayamp kutt'aski, ukat inamayawa saraski, ukat uka kullaka Berta yamakisa jupaxa askinjamapï maymayawjanakar askinjam sarantasinxa, atipjawayi, ukat jichhas jichhürunakamasa jupaxa alcaldesa jay ukhamat irpxaruskaraki. Entonces, walikiwa kullaka Irma. Yatxatañaw wakisi. Nawa aka sañäni, jan walt'äwinakxa, Bolivia markankiri warminakawa yamasa wali sartasiwayapxi aka 2000 uka marana. Ukat aksaruxa 20 maranakaw pasawayxi. Jichhax amtarakiñäni. Siwa, sañäni, Acobol uksankirinakaxa, Asociación de Concejalas de Bolivia uksankirinakaxa qhanañchapxipï. 2010, ukata 2019, uka marakamaxa niya 20 maranxa, 589 denuncia Acobol uksankirinaka katuqapxatayna. Ukax kamsañs muni, 589 kullakanakaya, acoso y violencia política ukxa, uka ñanqha sufrimienton sarnaqapchispa uka 10 marana. Ukhamaxa, uka tuqinakatxa walwa amuyt'askañäni, ukhamax jichhax mä juk'ita samart'arakiñäni, ukat wasitata kutt'anisinxa, amuyt'añäniwa análisis del tema desde la realidad de las mujeres del área rural. Ukhamaxa, mä juk'it suyt'apxita, ukatxa nayrar sarantaskakiñäniwa wakichäwisampi. Jumasti ist'asktawa. Markasatpacha, markas irpxaruñataki wakist'asipxañäni wakichäwi. Chiqasa jilanak kullakanaka. Kullakanaka yamasa wakist'ayasipxañäni, markasa irpxaruñataki. Taqi chuymampi, taqi amuyumpi, jilatanakampi khuska, pero jilatanakasa amuyt'apxañanakaparakiwa. Kunjämatix warminakax irnaqtan uta taypinxa, kipkarakiwa municipio taypinxa, kullakanakaxa irnaqapxañätanxa. Ukhamaxa nayraru sarantaskakiñäni. Para analizar los derechos políticos de las mujeres desde la realidad de las protagonistas, en este caso de las mujeres indígena originaria campesinas, en cargos públicos en sus municipios. Uka tuqit jichhaxa amuyt'arakiñäni. O sea, las mujeres que han ocupado cargos en sus municipios, principalmente en los municipios rurales. Estamos hablando de las mujeres indígena originaria campesinas. Hablando de esto, tenemos que entender esta realidad desde la propia voz de las mujeres, desde la propia experiencia que han vivido las hermanas que han ocupado los cargos importantes en cargos públicos. Ukhamaxa jilanak kullakanaka. Nayraqatxa ist'añäniwa mayni kullakaru. Jupa kullakaxa satawa Paulina Pañuni, municipio de Ayo Ayo, provincia Aroma uksata jupaxa. Jupaxa jiwasanakar yatiyistaniwa, kunjams jupaxa sarnaqawayatayna cargo manqhina, kuna askinak sikxatawayi, kuna jan walt'äwinakas utjawayaraki uka cargonkan uka urunakaxa. Ukhamaxa akhamat ist'añäni juparu. Aquí ahorita, por ejemplo, hay una pregunta que quisiera responder, ¿no? Sobre la violencia política. Bueno, hermanas, en las comunidades sí hay aún. Yo he asumido cargos, hermanas. ¿Y qué es lo que me pasó a mí? Quizás un poquito de conocimiento. Bueno, también ha sido hace muchos años atrás, nuestros papás también no nos han hecho estudiar, pero eso no ha sido para mí un obstáculo. Yo me he ido preparando igual para poder ir a asumir estos cargos. Siendo así, hermanitas, yo pido, ¿no? Aquellas hermanas que están o les ha pasado, como a mi persona, que yo he sufrido violencia o acoso, por decirle, ¿no? Como tanto en el municipio, como tanto en mi comunidad. A ningún varón le gusta que tú opines un poquito más, con conocimiento. No les gusta. Siempre quieren ser los varones primero. Se les respeta también a los hermanos. Por eso también habrá, ¿no?, ese dicho de decir, "Chach warmi", para poder asumir algún cargo. Pero siempre que no nos dejan opinar a las mujeres. Pero siempre que yo también a los hermanos les he enfrentado y eso no les gusta. Nosotros tenemos que seguir adelante, hermanas. Aun cuando nos miran feo, ella nomás habla, ella nomás dice. Pero, hermanas, nosotros tenemos que seguir concientizando a nuestras hermanas de que también ellos pueden hablar, conversar, subir a esos cargos. Si están en los cargos, se quedan calladitas, mudas, no dicen nada. Pero un poquito más allá van, levantan también cuchichea a nuestras hermanitas. Pero esa situación nosotros tenemos que poder, para poder concientizarle, animarle a nuestras hermanas, decir, "Tú puedes, hazlo". Ahora también, yo cuento también, ¿no? Aquí en el municipio, por ejemplo, la verdad, a mí me ha tocado un sol muy, muy fuerte, quizás, hermana Alicia, de haber asumido un cargo importante, quizás en mi vida había pensado ser el Consejo Educativo del distrito. Me ha tocado hablar con los docentes, directores, distrital, era el control social de la educación. Pero en nuestras comunidades, voy a hablar un poquito de la educación, hace mucho que decir. Los docentes andan a su criterio. Yo quise poner un control. ¿Qué me he ganado? Me he ganado odio, me he ganado un poquito de miramiento. Hasta en vez que mis hermanas me apoyen, me han dado la contra. Así hay veces pasa, hermanitas. Pero eso no da a que uno se desanime, sino eso nos fortalece y tenemos que seguir en marcha, hermanas. Yo digo, tenemos que seguir. Hay muchos casos que yo podría contar, que lo he visto, lo he palpado en estos tiempos que he estado allá en mi comunidad, quizás de la ciudad volví a salir a la comunidad para hacerme responsable de las tierras de mi papá, pero esto es lo que he visto, hermanitas. Hay mucho por trabajar en nuestras comunidades, pero yo pido a las hermanas, hermanitas lideresas, entre nosotros nos tenemos que apoyar. Entre nosotros en una asamblea general, si uno dice, tenemos que, aun cuando la hermanita haya hablado mal, pero hay que hacerle sentir bien. Decir: "Bien, hermana, tú has podido, has roto ese miedo por lo menos. Sigue adelante, a la próxima opina, hermana". Así debemos apoyarnos entre nosotros. Esa es una idea que tengo, ¿no, hermana Alicia, hermana Irma? La verdad es muy lindo este taller que se está llevando. Quisiera opinar un poquito más, pero quizás también a veces mi opinión no es buena, pero vale. El intento hace mucho que decir, hermana Alicia. Sigamos adelante, hermanas lideresas. Y un jallalla para todas las hermanas lideresas. Apoyemos a nuestras hermanas. Gracias. Walikiwa, ukhamwa mayni kullakaxa amuyt'ayistu. Kunatsa ist'asktanxa kullakanakan arupa. Elecciones ukawa jichhax jak'achasini, elecciones generales. Niyawa candidatanakax kullakanakax sarantapacha, porque kamachinakaxa ukhamarjamaxay sachixa. Kullakanakax munañanis janis munañani mantañatanwa uka cargonakaruxa. Ukampirusa, elecciones subnacionales ukax niyarakiw jak'achasinini, ukanxa kipkakirakiw mantañäni. Ukatakix jiwasanakax ist'apxañäni experiencias. Kunjams kullakanakaxa sarnaqapxatayna uka cargonakana, ukatxa ukhamarjam jiwasanakaxa wakist'ayasiñataki. Ukatakiw ist'asipktana uka experiencias kullakanakana. Jichhaxa mayni kullakararukiwa ist'añäni. Jupa kullakaxa Vicencia Apaza Cachi, honorable concejala del municipio de San Pedro de Curahuara, provincia Gualberto Villarroel. Jupaxa wali uñt'atawa akürunakana concejala de la motocicleta ukhama, a nivel nacional, a nivel internacional. Kunatsa uka sutimpi jupa kullakaru uñt'apacha. Hermana Vicencia, jupaw jichhaxa, jupaxa arunakapampi jiwasanakar cuent'apxistani, kunats jupaxa uka suti katuqasiwayi a nivel nacional, internacional. Kunas jupar pasawayi, kunjams jupax wali suma inas irnaqt'awaychi, ukat ukham sutimpi jupaxa uñt'ataxchi, la concejala de la motocicleta. Kullaka Vicencia Apaza, askiki jumax jutawaytaxa aka wakichäwiru, kamisaki kullaka, arunt'asimaya. Yuspagara kullaka Alicia Canaviri, wali jach'a aruntäwi sapa mayni khitisa aka kunkanchapkta aka programa. Askiwa kullakanakataki janichay, janiw kullakanak jichhüri irnaqapta ukanakataki, jan ukax akat qhiparus yaqhampi, yaqha elecciones, ukanakaw jak'achasinki, ukanakatakis askirakiw aruskipt'añaxa, yuspagara kullaka nayaru katuqt'atamata kullaka Alicia. Kullakjamaxa siemprepiniw taqirus gustarakistu transparencia. Askinjam kunanakas qhanañapa, ukat taqi chuyma, taqi jaqinxay qullqipächixay, janixay ukax concejalanakan qullqipäkchiti municipio qullqix, taqi comunarios jupanakan qullqipay ukat. Ukatjamaxa jan walikiw aksan uñkatataxt nayax jamasat, jamasat wasisyunanaks apsupxi, jan awisasa, horanak antes apkatt'apxi convocatoria, sea janiw 24 horas respetawayxapxarakiti, kunjamatixa reglamento general del Consejo, ukanxa 24 hora, sesión ordinaria, extraordinaria 48 hora antes, pero janiw ukanak respetawayxapxiti. Taqi modotwa thaqhapxänxa, kawkhimatsa aka kullak jaqsna. Más bien sumthapt'añäni, faltanakapa ukhamat jaqsuñäni sasin, ¿no? Entonces, ukaxa concejal Hugo Zárate ukawa presidentjam kunkanchkänxa, y también Marco Antonio, jupa secretario. Mayni kullakaxa, kullaka Benita, jupaxa vicepresidente. Jay ukhamwa kimsan irnaqt'apxarak, pero hay veces ancha jan walikiwa kullakanakatakix wali ch'am tukt'ataw natak utjawayi, kunjamti qhan qhan apnaqt'añän sipanxa, jan waliruw uñtäwixapxi, janis walïkaspa fiscalizañaxa, janis chuysañax walïkaspa, qhanakit akacha qhanañcht'ap, y hasta mä herida delicada luqsnax alcalderu, kiparak yaqha concejalanakar, jay ukhamaw jupanakax amuyuwayxapxi jichhürkama, ¿no? Entonces, 15 de julio, jay ukaw maymaraxa igual, Central Agrariax, en vez que organizaciones sociales, jay uksarus niyapin qhanañchkaspa, arxatkaspa, janiw ukhamäkit aksanxa. Jan ukaxa alcaldempi mayacht'achtakirakiw, ¿no? Porque ex concejales, jay jupanakarakiw organizaciones sociales p'iqinchapki. Jay ukar atenidoxa, mayacht'asxapxakiw, nayarux físicamente, agresiones físicas, jay ukhamaw viacha uksan katuqarak. Kunjat, kunalaykutix jupan sawixa ultrajasi jay ukhamakipuniw, ¿no? Jumax alcalderu jan sum irnaqayktati, juma alcalderu yasta, quejanta siwa, jay ukakiw arux sarnaq, janiw siskapxiti, a ver, kawkhachaxas jan walïkpacha, a ver, documentalmente alcaldexa uñacht'aypan, a ver, jumax, a ver, kawkhas dudanakanirakïta, uk qhanañcht'arakim, janiw uka aruskipäwix utjkiti. Jan walir uñtayapxi, yasta, ak jaqsuyis, naqsuyis, janiti amparompïkiriskat, janiti amparo, jay ukatxa, askicht'äwi utjkaspan, anchhitkama janiw nayax kutt'awaykiriskatpi. Jupanakakixay awtut uksarak sarrat tantapchix. A veces cuando accidentasiwayt kuna motut nayax, jupanak qhip arknaqirjama, jupanaka kawkhan sesionapkix ukar qhip sarirjama, awasir urasaxa, motox may sarkan nayraqataruxa qhipintataw pareceri, ¿no? Entonces, jay ukhamatjamawa uka accidentes, ukanak t'awisan amparas usuchjasiti jichhakamas, ukhamakispa, ¿no? Janiw qhan akham sanus, sanaskapinti, porque usuchjatax usuchjatay, ¿no? Quedawayxi ukat. Jay ukatjama motompis qhipatanak la necesidad me obliga qhanarun. Janiw nayaxa gana y gusto motompis sarnaq thayapas, awasirupas, jan ukaxa, jupanakaru jan gustop churañatak, jan anchhita amtapampik naru jaqsupxañapatak, jay ukhamatjamawa motos alasitaraki, ukhamatjamawa jupanak qhipax motompix sarnaqäwix anchhitkamax utji. Entonces, ukhamakipan agradecerakwa. Vicencia, chiqas llakisiñjamawa, ukampirusa. Taqpach concejalanakat ukham t'aqhisippacha. Taqichax municipionakant ukham jan walt'äwi warmitak utjpacha. Kunjam sumax uka tuqita amuyt'asmaxa. Kullaka, janiw sum qhan mistsunkiti, wasitamp saskakita. Walikiwa kullaka Vicencia, llakisiñjamawa jumaxa parlt'anipxista ukaxa. Ukampirusa, taqpach kullakanakati, khitinakatix cargonakanki municipionakana, ukanakaxa, jumakipka sarnaqapacha t'aqhisisa, jan ukaxa, kunjams jumaxa cargonkasinxa uka tuqita amuyt'asmaxa. Nayax amtaraktwa mä kullakaxa khaysa Oruro tuqina provincia Ladislao Cabrera uksanxa sitan mayni kullakaxa, janiw nayaruxa autor makhatayañ munxapxituti sasin. Uka kullaka wali t'aqhisiwayi, ukat jichhaxa jakañwi tukt'awayxarakiwa. Janiw nayaruxa autor makhatayapxituti. Nayaxa kayukiw sarnaqta, jupanakakiw autorux sarnaqapxi, camionetar makhatañax, consejo camionetar makhatañax juchäxiw, ukat nayax kayukipiniw sarnaqta, kawkichaqanti reunionanak lurapxi, tantachäwinak, kayuki sarnaqta nayax sirin uka kullakax, chhaqtawayxiw uka kullakax, ukhamarakit paspach taqichaqan jan ukaxa, kunjämapachas kullaka Vicencia. Waliki, yuspagara kullaka, wali askiw uka sikt'amaxa. Kunalaykutixa aksanx kikiparakiw, janiw camioneta jay ukarux sarxatayapkitut. Jamasatwa aywisanxa sarxatapxiritxa tolva, qhipaxaru qununtapxirit. Kawksaruti aka auto sarkan uksan capacitación lurapxaspa. A veces zigzagjamaw sararakiri. Wal may t'ijtawayapxi, jaqstañjamiriw qhipaxat ukat paniniki waythapisapirit, uksaru chhaqstkañän, aksaru chhaqstkañän, jay ukham, ¿no? Pero kunan ch'akanakax pasawayax. A veces-anxa fiscalizataw akanaka pasawayi. Mayni kullakax kullaka Benita Carlo, jupaxa jilïrpach kullaka, irnaqt'araki concejal, anchhitaxa oposición tuqiruxay vicepresidenta wakt'ichispax, pero juparukiw apnaqapxaraki. Pero uka kullakax kunas, kuntï siskixa pani, concejales, uka chacha concejalanakaxa, ukakrak jaysarakix, janiw jan walïks, imxataskakirak, walïks, waliw saskakirak, ukat akar firmantam, iyaw saskakirak, jay luram, iyaw, jay ukham phuqhañapï askïtapax. kunapachatix jaqipax amuyxtanwa, kawkha chiqas jan waljamäki, ukax janiw walïkiti sasinxa, ukax jan walir uñjat. Walja kutiw nanakax ukham akan uñjasiwayapta, janiw autotx nayar más que todo aptapkituti, hay veces-anxa contratasiña, contratasiña, qullqikiraki, pasir mes de mayo, jay ukatpacha jan salarios churawayapkitut, pasir phaxsix, mä qawqha phaxsit arreglt'arakit, pero a ver, sukritpin purinchin, ukhapuni jupanak subsanchiñan, jupanakaki manq'iripacha, jupanakaki qullqkaspachax, nayaxa, este, papá, mamá, jay ukhamjamarakit, awkjamarak, taykhamarak, wawanirakit, nayax familianirakit, pero mara jilapuni jan salarion ukham sarnaqawayt, ¿no? Pero nitpanakpachaw tantiyasipxarakpacha, ukatrak thaqpachitu pasiriw pagxam, mä qawqha phaxsit pagxam, sasakirakiw nayrux pagapxit, ¿no? Pero a veces cuandoxa chuyma ususiw kullak, kuna jan walrak lurpachat nayas, simplemente nayaxa trabajo jay phuqhaskta sasin, ¿no? Kunapachati posicionasiwayapta sikasikanxa, harás cumplir los normas actuales, taykakamach phuqhayätat, jay ukham nanakax juramentasiwayapta, jis phuqhayapxaw, jay ukham sataw ukat. Ukakiw phuqt'ataski, janiw mä 10 bolivianos, jay ukhamas kunas apaqatäkit, malversatäkit, jan ukax transparentemente uñacht'ayañän, sasinwa akham político kunxa, wali jan wali pasawayatarak, pero aun así, experiencias utjarak ganat, jiwtasiñanakas yasta janiw utjxit, gracias a institución SIDEMA, uka ch'amampi, uka yatiqäwimpi, nanakax thurkatawayapxarak, porque institución SIDEMA, municipio San Pedro purt'anirakin, nayax ciudad uksan Altonwa yatiqt'awayarakiyät, uka yatichäwiw nanakaruxa, askinjamwa nayranakats niyapini, este, vendanaks apaqawayapxitas, jay ukhamaw nayax amuyawayrak, ¿no? Entonces, jan walïkaxa, janiw walïkit sañapunixarakispay, walïkaxa, este, nayraqatar sarantaskakpan sasin jallallt'atarakispa, ¿no ve, kullaka? Ukampikiw nayax tukt'ayañ muntxa, ancha yuspagaratäptaw, khitinakas kunkanchapta, nayraxar sarantasipkakim sasin, kullaka. Walikiwa kullaka Vicencia, jumaruxa wali yuspagart'atarakitawa. Ukampirus jilanak kullakanaka jiwasanaka amuyt'apxañäni. Ukhama kullakanakaxa t'aqhisiskani. Wakisiriskakiti cargunakana kullakanakax sarantañapa, jan ukax janipinicha cargunakar mantxañapax. Jichha jan cargunakar mantayañ munktanxa, kamachinakax mayjt'ayatañapaw. Janicha, ukhamax uka tuqinakatxa juk'ampi amuyt'añatakixa, chhijllatar, jawillt'atarakiwa sañäni mä doctoraru, jupampirakiwa akat qhiparuna mawk'ita parlt'añäni, ukhamaxa mawk'ita suyt'apxit jilanak kullakanak, samart'añän mawk'ita, ukatxa wasitata kutt'anisinxa parlaskakiñäniwa aka derechos políticos de las mujeres uka tuqita. Derecho, janiwa wasatak utjkpachanti. Kullakanakax taqiw amuyt'apxi. Yatxachañasnaw jiwasaxa. Constitución Política del Estado. Janiwa wali jaqani jaqi. Mä democracia intercultural ukhamaraki warminakana derechos políticos utji uka amtanak phuqt'asiñapatakiw ch'amancht'asitaski. Ukhamaxa nayraru sarantaskakiñäni wakichäwisampi. Derechos políticos de las mujeres, uka tuqitwa parlakipt'asktanxa, ist'awaytanwa pani kullakana experiencia sarnaqäwipa, ukatxicha uka tuqit amuyt'añäni. Análisis del tema con especialistas y entendidos en el tema. Ukhamaxa, ukatakixa akankiwa. Tenemos la presencia de la doctora Lorena Lamar Velasco, coordinadora de la Asociación de Concejalas de La Paz, ACO La Paz. Bienvenida, doctora, un gusto saludarla. Buenos días a ustedes, el gusto es mío. Reciban un cordial saludo de la Asociación de Concejalas de La Paz, de la honorable Lourdes Quispe Santa María, que es la presidenta de ACO La Paz, del directorio. Y bueno, agradecer a Sedima por esta convocatoria a participar de este programa en el que vamos a hablar de derechos políticos de las mujeres. Doctora, desde su punto de vista, ¿cuáles son las causas principales del acoso y violencia política? Las causas son variadas dependiendo del contexto, ¿no? Y del lugar en el que se desarrolla. Pero yo creo que principalmente es porque seguimos en una sociedad machista, en una sociedad patriarcal, que no admite aún que las mujeres puedan desarrollarse como autoridades. y siguen concibiéndolas a las mujeres como amas de casa que deben estar al cuidado de la familia, que deben estar al cuidado del hogar y que no deben realizar funciones político-públicas, ¿no? Ese sería el principal, yo creo, pero también hay otro tema y es el tema económico, ¿no? Que los hombres, los hermanos que estaban acostumbrados a ser los proveedores en la familia, y ahora las hermanas también cumplen ese papel de sustentar a las familias, de llevar recursos al hogar, también se ven, no sé si decir el término, molestos o como en una competencia con las hermanas, y también sufren el tema, ¿no? Y ya con las autoridades, con las hermanas concejalas y las hermanas alcaldesas, yo creo principalmente es el tema de que a los hermanos no les gusta que una mujer les fiscalice su trabajo, ¿no? Y eso hace que se generen muchos temas de acoso, principalmente en las funciones que ellas desarrollan. La verdad es eso. Sin embargo, este, hay normativas que ampara, hay normativas que da la oportunidad a la mujer para que pueda ejercer estos cargos en paridad y en alternancia, doctora. En este marco, se ha constituido, tenemos históricamente, ACOBOL surge desde los años 2000 y posteriormente ACOLAPAZ. En ese momento, ¿cuál es la función que cumple la ACOBOL y la ACOLAPAZ para con las mujeres en cargos públicos? Sí, es cierto. A ver, la ACOBOL, la Asociación de Concejalas y Alcaldesas de Bolivia, es la instancia nacional de representación de las mujeres autoridades, concejalas y alcaldesas del país, y ACOLAPAZ es la instancia departamental de nuestro municipio que aglutina a los 87 municipios del departamento. Ambas asociaciones tienen la función principal de precautelar los derechos civiles, políticos, y ahora mucho hemos visto el tema de derechos laborales de las autoridades, realizar la representación ante instancias nacionales, departamentales, ante hechos principalmente de acoso político, de violencia política que sufren en el desarrollo de sus cargos, ¿no? Sin embargo, tenemos ahí, tropezamos con un problema porque si bien nosotros coadyuvamos con el apoyo a las concejalas, a las alcaldesas, hacemos el seguimiento, acompañamos en el caso, somos partícipes de las sesiones, de las audiencias y de todo aquello, no patrocinamos los casos, ¿no? Esa es una falencia que tenemos en la institución por la cantidad de autoridades a las que se debe atender y el escaso personal técnico con el que se cuenta tanto en la nacional como en la departamental. Pero a pesar de ello, nosotros tratamos de acompañar, de representar, de hacer todo el acompañamiento a las hermanas, a las concejalas, a las alcaldesas, además de hacer todo el proceso de fortalecimiento de capacidades, ¿no? A través de un proceso de empoderamiento de las hermanas para que puedan ellas mismas también hacer valer sus derechos dentro de sus concejos municipales y dentro de sus municipios. Doctora, ¿usted tiene algún conocimiento de las mujeres que hayan logrado alguna sentencia de las denuncias que han hecho en los últimos años? Por ejemplo, tenemos conocimiento de la hermana Vicencia Apaza. Según ella, dice ella, la verdad, yo puedo decir que a lo mejor la justicia no está con las mujeres. Y por otro lado, tenemos el problema, también tenemos conocimiento como periodistas, como Sedima, por ejemplo, la hermana alcaldesa de Collana, podemos hablar de las hermanas concejalas de Batallas, de Caquiaviri, podemos hablar ahora, por ejemplo, una hermana que ha sido nominada como alcaldesa y no le quieren dar su lugar en Alto Beni, Palos Blancos, en fin. ¿Usted tiene algún conocimiento de cuántas mujeres han logrado justicia en los últimos 5 años? Claro, hermana. A ver, nosotros hacemos todo el acompañamiento de las denuncias de los casos. Todos los municipios que usted está nombrando, más otros, Nosotros tenemos recepcionadas las denuncias, hemos acompañado los casos, hemos presentado las notas correspondientes, hemos hecho la representación. A la hermana Vicencia, por ejemplo, le hemos acompañado en su audiencia de medidas para que logre su amparo constitucional. Lamentablemente, de las denuncias y de todos los trámites que nosotros podemos impulsar a través de las instancias del Tribunal Departamental Electoral, del mecanismo de prevención a cargo del Ministerio de Justicia y demás instituciones, a la fecha solamente tenemos el caso de la hermana Vicencia de San Pedro de Curahuara, ¿no? Que ha logrado que la reincorporen a su consejo, pero ahí también hay una falencia, puesto que hemos ganado el amparo constitucional, se ha ganado el amparo, ACOBOL, Acolapaz y la Defensoría hemos estado acompañándole, pero a la fecha no le han cancelado todos los recursos económicos de su salario, por lo que habríamos sí obtenido la sentencia constitucional, ¿no? Pero esta no se ha cumplido a cabalidad, ¿no? La han reincorporado a su cargo dentro del consejo, pero sigue teniendo los mismos problemas, ¿no? Muchas veces no la notifican, no le dejan recepcionar las notas, no le cancelan sus salarios. Entonces la hermana ha vuelto a interponer otro amparo y estamos a la espera de su respuesta o de su resolución. En los otros casos que hemos presentado, a la fecha, del 2015 al 2020, todo está en proceso, no hay una sentencia en beneficio de las hermanas autoridades. Y es más, ¿no? Desde el 2010 al 2015, que era en el caso de nuestra hermana Juana Quispe de Ancoraimes, seguimos en la lucha, ¿no? Con eso le digo, con eso usted puede tener una noción de que la justicia no está llegando, a pesar de que, como usted decía, tenemos bastante normativa, ¿no? Desde la Constitución, la Ley Marco de Autonomías, la Ley 482, la Ley 243, su decreto supremo, la Ley 348, sus tres decretos supremos reglamentarios, pero a la fecha no estamos pudiendo tener, ¿no? Favorablemente sentencias. No hay que generalizar, ¿no? No todos los servidores públicos tienen esta posición. Hay muchos que ya están concientizados, que conocen la norma. Por ejemplo, los sistemas del SIGPLU, el SEBDAVI, que son instancias del Ministerio de Justicia, colaboran, la PNCB, que se ha creado con la 348, coadyuva también en la consecución de los casos, pero hay otro personal que lamentablemente, por motivos ya internos, es cambiado, ¿no? Y si bien estaba sensibilizado, conocía la normativa, es trasladado, es cambiado de sus funciones y el nuevo personal que ingresa, con ellos se tiene el problema, ¿no? Se choca de que no conocen el tema de la norma, no saben cómo aplicar, no saben que tienen que tener preferencia con estos casos de acoso y violencia política, ¿no? Y es eso lo que afecta, porque es volver a empezar, ¿no? Es volver a sensibilizar, es volver a trabajar y de que los casos, y lo que ahí tenemos el problema es que los casos siguen y siguen y siguen y no tienen una resolución final, ¿no? Sí, la verdad es eso. Bueno, doctora, muchas gracias por sus aclaraciones sobre el acoso y violencia política, que no es un problema solo de mujeres, sino de la sociedad en su conjunto. Y por eso justamente nos preocupa esta situación. Pareciera que pasa, por decir, digamos, es una cosa secundaria de otros problemas que existen, pero este problema lamentablemente afecta a la familia, afecta a la comunidad, si se quiere decir, afecta al municipio en su conjunto. Y por lo tanto, pues tenemos que tomar cartas en el asunto porque no me parece, desde mi punto de vista, no me parece que haya tanta retardación de justicia cuando una mujer es maltratada, es aislada, es, qué sé yo, amenazada, en otros términos, y muchas mujeres sometidas sobre todo. Lo que he escuchado en las hermanas, por ejemplo, muchas hermanas para no tener estos problemas tienen que someterse necesariamente y decir sí a todo a los hombres. Firma esto, está bien. Vamos a hacer esto que no está dentro de las normas, pero tiene que ser así y firma ya. Vas a levantar la mano, estamos tomando estas decisiones ya. Entonces, ¿dónde está la participación de la mujer? Con la presencia no justificamos la participación de la mujer. Entonces, ¿alguna otra palabra más, doctora, para terminar? Bueno, sí, compañera, usted tiene toda la razón, ¿no? Y por eso nosotros también hacemos mucho énfasis en la capacitación, en el empoderamiento, en que las hermanas conozcan también el tema de la gestión municipal para que no les hagan firmar cosas que ellas no están de acuerdo, ¿no? Y puedan realizar un tema de fiscalización. Y si bien es cierto lo que usted decía, el tema de luchar contra la violencia es de todos, ¿no? Influye a la familia, influye a la sociedad, influye a la comunidad, influye a las autoridades y todos tenemos que poner nuestro granito de arena para que se erradiquen estos hechos de violencia, los índices de acoso y violencia política disminuyan y al final todos trabajemos porque realmente sea una prioridad el atender a las mujeres que sufren hechos de acoso, de violencia política y de las otras formas de violencia, ¿no? Ist'asiptanwa. Markasatpacha, markas irpxaruñataki, wakicht'asipxañäni. Ukhamawa jilanaka kullakanaka, wakichäwisampi nayraru sarantasipktanxa jichhürunxa. Ukhamax jichhaxa parlt'añäniwa kullakanakampi, jupanaka amuyt'añ munapxarakiwa. 300 kullakanaka jilatanakawa qillqt'ayasitapxi aka taller por radio uksa tuqina. Jupanakatxa mä qawqhaniwa jichhaxa arst'awayapxani. Ukhamaxa nayraqata ist'añäniwa amuyunakapa. Jupanakax kunjamsa aka derechos políticos de las mujeres uka tuqit amuyt'apxi, ukwa ist'apxañäni. Kullaka Marina Quequesana, jupaxa municipio de Caranavi, provincia Caranavi, uksatxa akhamwa parlt'anisani. A las compañeras que, por supuesto, estamos, o bueno, que están con cargos en las colonias, en las comunidades, si bien tenemos lo que son los derechos, también, compañeras, tenemos las obligaciones. Ahora, en las colonias, en las comunidades, con tanto trabajo que se tiene, ya sea como es atender a la familia, labores de casa, el trabajo de la agricultura, tenemos que tomar muy en cuenta, compañeras, de que eso es un rol de la mujer, pero también tenemos que tomar muy en cuenta que el rol que tenemos al momento de asumir un cargo, tenemos que saber también guiar como si fuéramos una mamá, para poder liderar a todas las compañeras y compañeros de la comunidad, sin excepción alguna, tomando en cuenta que todos, todos tenemos familia, que todos podemos también apoyarnos entre nosotras. Las dirigentes actualmente, no todas, pero algunas compañeras conocen ya las leyes, pero a los que no conocen todavía las leyes, nos falta mucho. Es por esa razón que cuando vamos a un ampliado, a una reunión, solamente, ¿qué hacemos las compañeras? Levantamos las manos. ¿Están de acuerdo? ¿Algo preguntan? Sí, levantamos la mano. Pero no damos a conocer las propuestas concretas. ¿Por qué? Porque en muchas ocasiones no conocemos bien lo que es la Constitución Política del Estado. Por esa razón, tenemos, compañeras, en estos talleres participar y cualquier duda que tengamos, esta duda tengo, no conocemos de esta Constitución o de este artículo, que nos expliquen un poquito más para poder así, por supuesto, con más razón poder tocar un tema principal y así, por supuesto, poder saber hablar, expresarnos bien, porque a veces hablamos, hablamos, pero no conocemos bien las leyes. Eso nos falta, compañeras, podernos conocer un poquito más lo que es las leyes, para que así las mujeres no nos dejemos humillar, no nos puedan decir: "Ay, las mujeres hablan nomás". No, ahora también tenemos que saber conocer la ley y la Constitución Política del Estado. Akaxa maymaya utjaspa, jilanaka kullakanaka. Juk'ampisa, pachawa pacha niya sarantawayi, ukhamaxa niya tukt'ayxañataki. Jichhaxa ist'arakiñäniwa mayni kullakanarupa. Ukampiwa tukt'awayañäni. Jupaxa wali amuyt'ayistani, kunjämatsa jichhax warminakax sarnaqasiñatanxa, kunanakas wakiskiri lurañaxa, kunjämatsa jiwasanakaxa yäqayasna mä cargur mantasinxa, kunanakas lurañax wakisiri, kunjämas jiwasanakax sarnaqañatan, taqi ukanakata amuyt'ayistani. Ukhamaxa A manera de conclusión, vamos a escuchar a nuestra hermana Santusa Ríos Valdés. Jupaxa khaysa provincia Loayza uksankiriwa, jupaxa mä lideresa, ukhamaraki reportera popular. Ukhamaxa kullaka Santusa, waliki jumax jutawaytaxa programa uksa tuqitu. Walikiwa kullaka directora de Sedima, ukhamaraki taqpacha irpirinaka. Ukhamaraki kullakanaka, jilatanaka, aski urukïpan jichhürunxa. Wali sumawa jichhüruna yatiqt'awaytana aka radio tuqi, ¿no? Uka wali kusapï chiqpachansa amthatt'ayarakistuwa, kunakisa saräwinakax, ¿no? Participación política de las mujeres sistan ukata, ¿no? Ukanxa utjistuwa mä k'ita, jis utjiwa amuyunaka, yatiqäwinaka. Wali sum yatiqt'awaytanxa, pero mä dificultadaw utjaraki warminakataki, yaqhipirina, sañäni. Kunalaykutixa yaqhip warminakanxa utjistuwa, janiwa, sañäni escuelaru sum suma tukt'ayatax utjawaykiti, janicha. Ukch'anxa yatiñkankañapï faltix mä isk'itax. Mayatsti dificultadax utjarakiwa. Utana irnaqäwinakawa, sañäni triplicasxi, ¿no? Yapxatasxi. Ukawa mä k'ita dificultades. Janiwa warmin lurañapak yaqha luririx utjkiti utanxa. Ukawa llaki. Janicha, mayasti utjarakiwa mä yanapt'iri, mä warmitixa sarañ munchi, alcaldesata, concejalata, o sindicalmente sañäni, kawkhantix utjki kuna irnaqañanakas ukanxa, faltiwa yanapt'a uta tuquta, ¿no? Yaqhip chachanakaxa yanapt'iwa warminakaru. Nukt'iwa, jumax saram, irnaqanim, ukhama sasina. Pero yaqhipansti janiw utjkiti ukaxa. Ukawa mä dificultad utji. Colerxakiwa, t'iñxakiwa, ¿no? Porque janixay warmixa alcanzxchitix kunati lurañapäk utanxa. Walik jusaspay, mä chachax saspa, o mä wawanakas saspa, jumax sarantam ukaru, naya juman lurañamäk lurax sasina. Ukawa wali dificultada utji, ¿no? Walik jusaspay jiwasax, pero chachanakäkiritsti, jasakï sarantawayax, janixay jupan utjkchitix utan phayaña, t'axsiña, uta apthapiñacha, wawaruch atiendiña, jall ukanakax janixa utjchitix chachanakatakix janicha, jan ukasti warmi wawanki. Ukaxa nayratpach sañäni, aka colonizacionatpachay ukax p'iqipankix, amuyupankix, uka turkxañaw wali ch'ama. Janich ukhamäkix kullakanaka. Kunapachkamas ukham sarnaqañäni. Ukatix turkakiptxaspaxa, wali jasakïspay sarantañaxa. Khitinakatakix, khitinakatixa kullakanakaxa, concejalía, alcaldesa sarantkixa, wal jallallt'awaytnax, kunja ch'amampis sarantpach. Wali amasa katxarusay sarantix. Yaqhip chachanakax yanapt'awaypachay. Nax amayuwitwa khä municipio, provincia Gualberto Villarroel, municipio San Pedro de Curawara ukanxa. Janiw kullakanakaxa yatkitix, kunäkitix normativas, leyes ukanakxa. Jan ukasti chachanakapï yatinxa. Kunas politicax, kunas sindicalax, kunjamas irnaqañaspax, jupanaka wali yatxatatänay. Pero kamachis ukanxa, warminakaruy nukt'apxix como paridad, alternancia utjchi janicha. Nayrax chachanki, qhipax warminki, warmi nayranki, chacha qhipanki, jall ukham. Ukatpï warminakarux irpkatawapxix. Pero mä kullakaxa jani kamacht'asinch ukan atkitixa. Janixay yatkchiti, amuykchitix. Pero kun khitis ukar yanapt'ixa, chachanaka yanapt'awayix. Esposonakapay nukt'ix. Entonces, jupanakay uka taypinxa mä asesorjamax nukt'ix, ¿no? Ukapï wali kusaspax taqi utana utjaspa. Aka Bolivia uraqpachanxa ancha kusaspay, ¿no? Pero yaqhipax jani ukham utjkitix, jani yanapt'asiri faltix, jani chachanakansa yatin kankañapax ukax utjkarakitix, entonces jani warmirux facilak yanapt'apkitix. Municipionakanxa jayanakar sesionanak apapxi. Janirak autos utjkiti, kayu sarañas ch'amaraki, ukatjama warminakaxa dificultada utjistu. Jani amuykaraktansa, ¿no? Utas uñjañarak, uywas uñjañarak, wawas uñjañarak, chacharus uñjañarak, uka wal trabajo utjistu, kullakanaka. Ukatwa mä k'ita kullakanakax aynacht'akipuntanxa. Pero k'achat k'achat sarantaskiw. Akat qhipar wawanakaruxa uk yaticht'añän, ¿no? Uk amuyt'ayañän, uka kusaspax. Jani wawanak taypis igualakarakiti. Janirakiw yuqanakar, a ver, amuyt'añäni, yuqanakas mismo jani jupanakax kunatix warmin trabajopäk ukxa jasak lurt'irjamäkiti. Ch'amtayapxapuniwa mä yuqall wawaxa. Pero imill wawäkiristi jasakpi taqi kuns lurt'araktanxa. Uta taypinsa, ¿janicha? Entonces, kullakanaka, jilanaka, sarantakiñäni. Aka yatiqäwinakaxa wali kusapï. Warmir arxatäwi leyinakaxa utjiw kamachinakan, ¿janicha? Constitución Política del Estadonxa. Pero phuqhayañaw falti. Yatxatañaw warminakan falti. Waljaniwa warminakaxa jilatanwa. Pero yatxatañaw falti. Uka kawsanwa sigui, sigui qhiparaskaktan. Pero utjistu ni k'achat k'achat avanzaskarakiw. Jichhax mä k'itanaka akhama uka kunatix aka cuarentenanaka paskixa, yast warminakas amuykipxaraktanwa, kunas jan walt'aykist, kunas walt'ayist ukanaksa. Ukham nayax arxat'anawirista, así que hermanas y hermanos, seguir adelante, también apoyar a los jóvenes, ¿no? Inculcar a esa normativa. Único nos queda a lo futuro de nuestra vivencia, de nuestro estado. Único va a ser eso, llevar hacia adelante a los jóvenes. Ya hay, ya saben, ya tienen conocimiento. Los jóvenes de hoy entienden rápido, ¿no? Pero hay que hablar también con la experiencia a ellos. Así nomás tendremos que seguir adelante en este país que tenemos de Bolivia, ¿no? Hermanas, seguir adelante a los jóvenes, apoyarles a ellos que siempre estén al tanto a las normativas, a las leyes, ellos fácil captan. Gracias, hermanos de Sedima, con estas clases de radio virtual, está bien, aprendemos, recordamos también que hemos aprendido. Jallalla, Sedima. Kullakanaka, jilatanaka, uka arunakxaruxa jiwasanaka jichhax amuyt'arakiñäni uta manqhina. Wawanakampi, tatampi, mamampi, kunjams jichhax sarantañäni, kullakaxa wali suma parlxawaytistu. Una reflexión muy importante de nuestra hermana Santusa. Con esas palabras de reflexión, de orientación y también de propuesta, vamos a cerrar nuestro programa. Ukhamaxa jilanaka kullakanaka, akharu tukt'awaytana. Kunampich ukaruxa arxat'ayam kullaka Irma. Askini yuspagart'anitapta, kullakanaka, jilanaka, taqpacha markachirinaka, kawkhanakanxay ist'aniwayapchista, maymaya medios de comunicación uka taypitxa, askinjamawa jumanakampis aruskipt'ataraki, kullaka Alicia, askin jiwasanakax jupanakampis aruskipt'awayaraktan, ukhamata markachirinakar purt'asin, maymaya amuyunakampi. Chiqasa pachax jank'akirakiw sarawayi, ukakipanxa kutiri wakichäwinakamwa juk'ampi aruskipaskarakiñäni. Jutirkamapanay, kullaka Alicia. Waliki, jutirkamakïpanaya, jilanak kullakanaka, jutirinwa juk'ampinakata parlaskarakiñäni. Waliki. Ist'awayaptanwa. Markasatpacha. Markasatpacha. Markas sarantayañataki wakicht'asipxañäni. Democracia intercultural y derechos políticos de las mujeres. Amuyt'añataki. Yatxatañataki. Yatiyañataki. Derecho, janiwa wasatak utjkpachanti. Kullakanakax taqiw amuyt'apxi. Yatxañäsnaw jiwasaxa. Constitución Política del Estado, awisax uka derechonakasat, ¿no? Janiwa wali, jani jaqïpxay ukham nanakaxa jakapxtarwa. Jichhaxa arsusiñäni. Markasatpacha. Markas sarantayañataki wakicht'asipxañäni. Jutir wakichäwkama, Centro de Desarrollo Integral de la Mujer Aymara, Amuyt'a, CEDIMA.